tombol subscribe dan loncengnya ya rek, biar gak ketinggalan video terbaru. Matur nuwun. Sepulane tuh lo, aku lagi lolo watuk. Gak apa-apa ya, anjene lagi usum, aku ya lagi pilek. Umbelku melel telus. Anjene lagi musim pancaloba ya. Apa iku musim pancaloba? Musim pancaloba iku masa pelalihan antara musim kemarau dan musim hujan. Kadang-kadang moro udan, kadang-kadang hawane panas gak umum. Kadang-kadang wadem, kadang-kadang adem tapi panas. Wes gak jelas. Mangkakno awake dhewe dadi gampang lolo, terutama batuk pilek koyo awake dhewe saiki. Oh ngono ya, tas ngerti aku ya. Tapi awakmu sih enak, cuma lolo pilek, umbel melel. Lah aku watuk-watuk, golokanku sampai lolo. Jale sapa? Lolo pilek iku enak. Aku lolo pilek lek bengi gak iso tulu, lek bengi ilungku buntu. Yo sik soloan aku lah. Aku lek bengi yo gak iso tulu. Tulu enak-enak, molo-molo tangi watuk-watuk. Melek bengi motoku sepet. Yo jelas solo aku yo. Aku lek pas pilek, lek ambaan cuma lewat mulut. Jadi susah bernafas lek. Lek awakmu kan iso bernafas lewat mulut dan hidung. Emangnya awakmu bernafas lewat hidung dan mulut ah? Iwak kan bernafas dengan insang lek. Oh iya sih, kali aku. Pokoknya lolo pilek iku luwe gak enak. Luwe gak enak lolo watuk. Gak enak pilek. Gak enak watuk. Pilek. Watuk, pilek, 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 pilek. Watuk, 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 watuk. Iki lapo sih, arek-arek boys ket mau kok watuk pilek, watuk pilek, watuk pilek, watuk pilek, pilek, watuk pilek, watuk pilek. Lo ono Pak Ndul lek? Halo arek-arek boys, saya ini bukan Pak Ndul, saya adalah Pak Ndil. Pak Ndul tapinya masih kecil. Oh iya Pak Ndil, enak mana? Sakit batuk atau sakit pilek? Wajar, kalau nggak tahu itu tanya pada ahlinya ahli, intinya inti, dan core of the core. Menurut ilmu biologi, ekologi, kronologi, elusi gigi, dan momogi, yang namanya penyakit itu ada yang sakit ringan dan sakit berat, ya toh? Sakit batuk dan pilek itu masih termasuk sakit yang ringan, levelnya masih sama, tingkatannya masih sejajar, ya toh? Sakit batuk dan pilek akan menjadi sakit yang berat kalau sudah disertai bersin-bersin. Karena menurut teori relativitas dan inklusivitas, bersin itu berasal dari ber ditambah sin. Ber artinya punya, sedangkan sin artinya adalah dosa. Jadi bersin itu berarti punya dosa, ya toh? Bersin bisa naik level menjadi isin atau aisin, yang berarti saya berdosa, ya toh? Makanya lek dadi arek ojo isin-isin tarek opo maneh ngisin-ngisini. Lah terus, biar kita ndak gampang sakit, enaknya minum jamu apa Pak Ndil? Saya selalu minum jamu Comedian Meet and Greet. Jamu apa itu Pak Ndil? Temulawak. Suun yo rek, wis gelem nonton. Jangan lupa like dan share video ini agar kita bisa terus berkarya. Dukung terus Culo Boyo yo rek. Oke je, oke je, oke je, oke je.